Jangan lupa subscribe dan bunyikan notifikasi loncengnya. Let's go. Ah, corona ko eh. Jan jaga posko lo di tugaih wah. Latiah urang banyak lo baulah ko tu. Ah. Nah. Kama, kama dah? Kama, sok, sok dah. Kama, kama. Kama, Bang? Kama? Awak di ma ko? Ah, tu nak tahu urang di ma, urang corona nak buliah kalua, Bang. Dak, awak di ma? Awak sasek. Sasek baa ko? Awak sasek, Bang. Serius, Bang. Di ma awak ni? Ah, cek, cek suhu, cek suhu lu. Suhu apo, Bang? Awak corona. Apo? Cek suhu awak ka kalua perbatasan ko. Dak, siko. Ya, awak sasek, cek suhu lu. Ah, bara suhu ko? 35, ah. Agak. Ah, lah, lai aman ko. Lah suhu 35 tadi, ah. Lewat, lewat lah, lewat lah. Jalan ka Bawaslu ni, Bang. Bawaslu, ah? Sasek, bah. Tu, tu, belok luruih tu, belok kiri situ lah. Kanan? Kiri. Kiri. Kiri, ya. Ayo, kalua, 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 kalua. Zaman kini, anak-anak mudo kalua jo, kalua jo. Jaleh urang corona. Wisata banyak batutuik, nyo kalua jo baru. Mada. Indonesia kini lah latiah, lah manyerah. Iko mada, antah kama, tak utak, nak ado mandanga. Kama ko dah? Hah? Masker ma, masker? Ndak tahu corona kini doh. Kama dah? Dah. Masker kama, masker? Masker, masker, urang corona kini. Dah. Ka kama? Masker pakai. Masker pakai. Lah baliak-baliak lu, pulang masker lu lah. Masker lu. Ah, bisu. Ah, lalu, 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 lalu lah. Pakai masker lu dah. Lalu, lalu lah. Pakai masker lu dah. Dah. Eh. Ka paja lah jariah mangecek pakai masker, kama cak. Ah, bisu kiro paja lah, kampret. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity later. Kama dah? Kama? Kalalu. Oh, kalalu. Ah, cek suhu deh. Ah, dah, dah. Hah? 100 suhu dah, dah. Dari ma dah tadi? Di ateh dah. Itu bahayo, ka kama dah, ka kalua kan? Dah ka situ? Iyo. Ndak bisa dah. Ba, ndak bisa. Duduak siko, dah telepon anggota awak karantina, pokoknyo ndak bisa. Paralu, paralu. Ndak bisa dah. Harus baranti dulu. Ba, udah, Bang. Indak, indak, harus siko ko dah. Eh. Ba, udah, Bang. Indak, harus baranti siko, ndak bisa lanjut dah, ko bahayo. Eh. Ko bahayo. Apo lah, paralu lah. Ndak bisa dah. Ndak bisa dah lanjuik dah. Udah singgah dulu dah. Dah paralu ah. Ndak bisa dah. Apa, apa, dah. Ndak bisa dah. Ai. Dah. Halo, Bang. Di posko 1 ado masyarakat yang anu, Bang, suhu tinggi, itu malawan, Bang. Ndak bisa lanjuik jalan, Bang. Suhu tu 100, Bang. Yo, mari santa, Bang. Paralu, Bang. Bawa pacik yang jauah, Bang. Bosan. Ado yang malawan. Ah, oke, oke. Nah lah, aman situ kan. Ah, beko jadikan sajo. Oke, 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 oke. Sip, sip, sip. Apo kan? Di urang karantina suhu 100. Hah? 100 suhu badan. Di ma? Tampek Isan, rekan, oh. Posko bara? Posko B. Posko 1. Iyo. Salah. Salah, salah. Anjing. Ndak bisa, ko harus baranti dah siko dah. Anak ubek abih. Ndak bisa dah. Suhu dah tinggi ko. Siko suhu dah siko dah. Iko, iko. Iko, Bang. Bang, bang, eh. Eh, ndak. Bara suhu, suhu bara? Anak dia nak. Suhu bara, suhu. Urang ngecek lelo. Urang ngecek lelo. Danga, danga dah. Urang ngecek lelo, ari peraturan pemerintah. Pemerintah, iyo. Sanak kan di rumah. Bapak kadai kalua. Eh, suhu bara, suhu. Suhu, kabek, kabek. Dia ubek abih tu. Kabek tali dah, kabek tali dah. Ma tali kau? Tali, tali dah. Ah, ko ado, wah. Pakai cek lah. Mangko malawan jo jadi urang. Cubo, bakarantina 2 minggu, ba-KB. Malawan, suhu 100, mati jo cek. Ah, iya. Eh, dah, dah. Masker baru. Salah tu. Salah, ya. Maaf, maaf. Ah. Ka kama dah tadi mah? Ka kama? Letih, letih. Ka kama kini? Ka situ, mananyo juo, Indak, kini pandemi covid corona dah, jadi harus cek suhu ka dulu dah, kok kebersihan apo-apo ka dah. Picayo covid dah. Hah? Andi yang kalau picayo covid dah. Pemerintah lah tu kini dah manyuruah pareso suhu di perbatasan, jan sembarang urang masuak asa urang. Ha. Awak pitih ndak ado, ka mancari. Nak pareso suhu bae mintak dah, nak kalau pai lah dah. Indak tanang lo, awak ngicen nak. Kok mancari makan, baa lah anak bini di rumah. Anak tu bisa makan, jadi kalua udah kok pareso dulu lah. Bantuan tu ndak ado. Yo, kalau bantuan kecek udah, saba sajo lah dulu. Kini pareso, jadi bilo-bilo mungkin dapek bantuan udah. Pareso, pareso. Pareso suhu dah deh. Tanang lah dah. Udah lah nak corona, beko awak bisa mariso. Awak lah dijamin dah lah pareso di kesehatan di Jakarta dah. Batanang lah dah. Mangapo? Leman suhu dah, 36 lah. 36. Ah, yo, nah. Lah, lah, lalu, tapi udah mau kunci ini dulu lah, dulu lah. Mana jadi, dah? Baru? Dari corona takut, Pak. Nah, itulah udah kadang kabagak lo corona. Ka kama dah? Hah? Ka kama? Ko manga siko ko? Ko posko ko dah. Ko apo? Posko corona, nak masa nak tahu dah. Corona, corona apo corona? Virus sadang bahayo kini di Indonesia. Virus picayo tu. Ndak ado kan tu doh. Picayo lo tu. Nak bak suhu dah pareso lah, Wak, kalau nak bahayo dah. Lai cubo nampak virus tu. Ndak kan? Iyo, dulu dah. Ha, lai cubo aslinyo nampak yang bantuak virus tu yang ma? Ndak. Tu apo yang picayo? Ndak, iko mah dari pemerintah anjuran dah. Pemerintah itu politik sebenarnya. Udah cek suhu lah. Hah? Udah cek suhu. Udah, silakan nanti. Tapi lah udah cek suhu. Ah, labiah 50 ah. Udah tu labiah 50 ah suhu ah. Udah lah yang mancek tu. Nanti awak yang ambil dah. Nanti awak yang ambil. Ndak ado corona gitu dah. Udah corona. Entahlah. Encak cek dulu lah. Ndak, udah cek dulu, nah. Iya, awak lah. Iyo, pakai sadonyo lah, aman nyo lah. Iyo, mungkin patuih corona tu, tapi anu dah, corona tu nak do kan dah. Hah? Tapi dipikir-pikir, iyo juo mah kecek Ija tadi. Corona, kecek di mato tu ndak bisa doh. Tu jarang bah. Bantuak nak iyo corona dak? Bah tu yo. Bantuak iyo lah kecek paja tadi tu. Aduh, lapa, ndak buliah kalua rumah. Oi, lalu deh pulo, nampak urang gapo segoro. Wak harimau dimakan tadi tu. Ka kamar. Makan. Makan, makan ni corona ndak buliah banyak di rumah dah. Dah. Dah 2 minggu dah makan. Makan baru. Ado tu makan, corona tu payah. Dah pareso suhu dah tu. Nak, nak, bang. Nak, bang, bang. Pareso suhu dah tu. Bako beko kan, ndak buliah kalua sembarang tu dah. Makan. Makan? Iyo. Nak, awak makan. Cubo, cubo, cubo. Ndak buliah, harus kalua ko harus pakai suhu dulu dah. Ndak, bang. Awak nak makan. Oh? Nak makan. Ni awak tanyo ko dah lah. Ha. Dah lah makan. Makan? Alun lah. Nah, pergi makan lah. Alah, alah. Intinya jaga kesehatan ya, guys. Sakian dulu, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.